Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Tulagan. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Asino ti lalaki a naggapu ditoy balay? Sigud a kaadalak iti college daydiay, Tatang. Immay pimmasiar. Nay, ipalagipko kenka ta amangan no nakalipatka. Saanka a mabalin a makirelasion iti dadduma. Ta nay, addan nakaitulagam. Awan kadi ti karbengak nga agpili iti kayatko, Tatang? Nay, ania pay la kayatmo iti nakaitulagam ket adda met mabalinda? Diak pay nakitkita dayta ibagbagayo a nakaitulagak. Anak ngarud ti gayyemko a negosiante iti sabali nga ili. Kasano a nagbalin a gayyemmo dayta a negosiante, Tatang? Ay, nasinged a gayyemko manipud ubbingkami. Nagkaadalankami. Napagasatan a nagsuerte iti negosiona idiay ili a nakaikamanganna. Oh, apay a saan a ma-spelling dayta rupam, anakko? Ania kadi ti parikut? Diak la ketdi kayat ti makiasawa iti imbaga ni Tatang a nangitulaganna kaniak. Saan met a mabalin a pagkedkedan ti kayat ni tatangmo. Nakalpasakon iti kinamaestra. Ngem awan pay trabahok, ta maki-LET examak pay. Isu a diak kayat ti makiasawa, Nanang. Ti ngamin tribu a nagtaudan da tatangmo, ubbing pay laeng dagiti annakda, ket nagtutulagen dagiti nagannak. Kasanon no agpadakami iti nangitulaganna a saanmi a kayat ti tunggal maysa? Ti pamilia ti pakiasawaam, ket isu ti akinkukua iti daga a bambantayan ni tatangmo a kas mayordomo. Gayyemna ti akinkukua, anakko. Apay, Nanang, ikkatenda kadi ni Tatang a kas mayordomo no saankami nga agkatuloyan? Immunaka met gayam ditoy karayan nga aglaba. Wen, kunak no agmaymaysaak nga aglaba ditoy, agingga't malpasak. Ket apay ngarud a nalidayka, kasinsin? Pampanunotek man diay nangitulagan ni Tatang kaniak. Ania a nangitulagan? Insan, diak pay kayat ti makiasawa. Kayatko a makapasa iti LET, ken mangisuroak koma a kas maestra. No apay ngamin a kasta ti kaugalianda, itulagda ti anakda? Wen ngarud a, kayatko a labsingen dayta a kaugalian no mabalin. Kabaelam nga aramiden dayta, kasinsin? Hello, kumpare! Mabalinen nga ipaburas dagiti bunga ti manggam. Sika met gayam, kumpadre. Mabalin kadin? Ay, wen, pare. Adu la ketdi ti maburas, ta adu ti bunga dagiti mangga. Dayta ti kayatko kenka, kumpare. Mapagtalkanka la unay a gayyem. Saan la a gayyem, pare. Inton kua ketdi naka agabalayantan. Wen gayam ania. Saan a mabalin a masalungasing ti tulaganta. Kasano ngaruden gayyem? Ay, este, abalayanto, bay. Ibaonkonto ni Orlando tapno adda kaduam a mangkita kadagiti agburas. Ay, agyamanak no adda ibaonmo a kaduak, pare. Diay sao met agraraman nga ibagbagam a gayyemmo diay immawag. Apay a kunam nga agraraman? Saan a bagay a kasdiay a tao ti gayyemmo. Katalekmo laeng, gayyemmon. Gayyemko ngamin, manipud ubbingkami. Isu ti nangitalkak kadagiti daga ken dagiti mulak idiay lugarmi. Mabalin a katalek, ngem saan a gayyem. Ambisioso, ta abalayan kunkunana ketdin. Ti tulagan ket tulagan. Saan a mabalin a masalungasing. Ay, manmano met ti kasta nga kaugalian. Saan a manmano, ta nakainsigodanmin dayta a kaugalian. Lakay. Kaano kadi nga umay ti ibaon ti gayyemmo a kaduam a mangkita kadagiti mangburas iti mangga? Siguro inton bigat. Mangkuyogdan iti buyer. Adu ti am-ammoda a buyer. Saan ngata nga umay met ti anakda a nangitulagam iti anakta? Dayta ti diak ammo. Ngem addan sa met imammaniharna a computer shop ken printing press. Kayatko a makita ti manugangenta. Ay, uray siak. Idi ubing pay ti pannakakita kenkuana. Nakita kadi met ti gayyemmo ni Jonalyn? Nakitana met idi a. Ania kadi ti napampanunotyo? Ta apay a nagtulagkayo? Orlando, no mapanka idiay plantasion, kitaem man no ania ti itsura diay anakda a balasang. Diay kadi nangitulaganda ken ni Romnick, Ante? Wen ngarud, no mabalin la koma nga ibabbawi dayta a nakitultulagan ni angkelmo. Nagtulagdan sa metten, Ante. Nagsinnapatada kano. Kasano no saan nga agkasungoan dagiti dua? Dayta ti saan a napanunot dagiti mangitulag iti anakda. Isu ngarud a saanko nga annugotan ti panangitulag ni angkelmo ken ni Romnick. Kasanon, Ante, no adda met nakita ni Romnick idiay ayan ti computer shop ken printing press-na? Damagekto man dayta ken ni Romnick. Hello, anak. Kumustakan? Hello, Mami. Busy-ak ditoy shop ken printing press-ko. Kasta kadi. Adda kadi met serserpatam ditan, iho? Adu a, Mami. Kayatyo kadin a mangpiliak? Ay, no mabalin la koma. Wen ngarud, Mami. Kanayon nga ipalagip ni Daddy nga adda kano nakaitulagak. Diak ngarud ammo no di adal wenno saan daydiay a babai a nakaitulagam. Diak met kayat ti babai iti away nga awan adalna. Ay, rumbeng laeng. Diak la ketdi kayat ti makamanugang iti ignorante. Nagsaritakamien iti kumparek. Agsaganaka ta amangan no ikuyognanto ti anakna a nakaitulagam. Ania koma ti isaganak, Tatang? Diak pay kayat ti makiasawa. Ay, Luka, apay imbagak a makiasawakan? Agsaganaka, tapno inton makisangoka, saankanto a masmasdaaw. Dakayon a ti makisao. Dakayo met ti nakitulag. Ay, dika man! Nay, kaska la saanka met a maestra. Nagadalak iti maestra tapno mangisuroak, Tatang. Ay, ay. Saan ket a makiasawa iti saanko nga am-ammo. Am-ammomto. Nataer idi ubing. Ken maysa, baknang. Uray baknang, no imot met wenno madi ti ugalina. Ay, dika man rumanason. Inton madanon ti tawenmo a nagtulaganmi, umaydanto, ta pagtutulaganmi ti panagkallaysayo. Ita man pay a nakaumayka ditoy balay, insan? Masuronak ngamin iti imbaga manen ni Tatang. Ania ti imbaga ni Uncle? No kano madanon ti tawenko a nagtulaganda iti gayyemna, pagtulagandan ti kasarmi. Ania? Ania kano ti tawen a nagtulaganda? Saankon a dinamag, ta makapaawan ganas. Ay, diak pulos kayat ti makikallaysa iti saanko met nga ay-ayaten. Ay, uray siak met a. Diak la ketdi kayat ti makiasawa iti saanko nga am-ammo. Papanam kadi ita, nakarubbuatka met? Mapanak idiay siudad, innak palagipan ti anakta. Ania koma ti ipalagipmo? Nga adda nakaitulaganna, saan a mabalin a masalungasing ti nagtulaganmi. Nagsinnapatakami iti gayyemko. Kasano no addan ay-ayaten diay anakmo idiay siudad? No salungasingennak, awanto a pulos ti matawidna kaniak. Ania? Ibabawik amin nga adda kenkuana. Uray ti computer shop ken ti printing press nga imatmatonanna. Agraman credit card-na? Amin a kuartana iti bangko. Kasta ti ganaben ti sukir nga anak. Nagsaritakayo kadin ken ni Dadim? Wen, Mami. Diak pulos kayat ti pangngeddengna. Ngem dakes ni Daddy no isu ti makapungtot. Dayta ngarud met ti pagamkak. Kasano no paysuenna nga awan a pulos ti itedna kenka? Saan a nainkalintegan ti kayat ni Daddy. Awan met ngarud ti maaramidak. Ta ammom met ti ugali ni Dadim. Maawatanka, Mami. Ngem, no mabalin, diak kayat ti mangasawa iti diak pay am-ammo. Ay, anusam a, anakko. Ania ngamin ti naknakan ni Daddy a nangitulag kaniak? Adda ket fiancék a diak am-ammon. Ita ti ipapanmo idiay plantasion, Orlando. Obserbaram man diay balasang a nangitulaganda ken ni Romnick. Wen, Auntie, kitaek man no mabalin met laeng a para ken ni kasinsin Romnick. Ngem dimo ipadlaw nga isu ti maysa a rantam idiay. Wen, Auntie, dika agdanag. Saan a maammuan ni Uncle a binilinnak a mangkilatis iti daydi a babai. Nasayaat no kasta. Ay, amangan no saan met a maikari iti kasinsinmo daydiay a babai. Naggasat ket daydiayen a babai. Ta mairanud iti sanikua ni kasinsin. Dayta ngarud ti pakasuronak. Ngem saan a mangnamnama daydiay a babai. Ne, naisar-ongka met ditoy balay, insan. Adda ibagak kenka no umanugotka. Importante la ketdi dayta nga ibagam. Talaga nga importante. Kabayatan nga urayenta ti panagtesta, apay no mapanta idiay siudad, ta agsapulta iti trabahota? Ha? No ag-review ta, uray ag-part-time job ta nga agpayso. Nalaingta met no maipapan iti computer? Nangalata met iti basic computer? O sige, ta ibagak kada tatang a mapanta pay idiay siudad. Pangurayanta iti LET exam. Inta ngarud agbirok, uray bassit laeng a siled nga abanganta. O sige, tapno makaurnongta met iti inayonta iti aramatenta nga ag-review. Palubosanka a gapu iti panag-reviewm. Ngem laglagipem, a. Review ti papanam idiay, saan a makiinnaram. Wen kadi, Tatang. Talaga met a review ti gagaraenmi idiay. Inkami ag-review tapno sigurado a makapaskami iti exam. Nasayaat. Ti kanayonko nga ipalagip tapno dimo malipatan, a. Sige, Uncle. Inkami ngaruden. Agbirokkami pay iti siled a pagabanganmi. Bantayam ti kasinsinmo, a. Asino met ngay ti mangbantay kaniak, Uncle? Agbinnantaykami kadi? Kunak man no adda balasangyo, Tata. Awan sa met. Napan nagbirok iti trabahona. Masikoran siguro ditoy. Ah, kasta kadi, Tata. Ay, kunak a no adda ditoy. Apay nga interesadoka iti balasangko? Kitaem ketdi dagiti agburas iti mangga. Innak kitaen met dagiti dadduma. Sige. Sige, Tata. Ay, suplado met gayam dayta a lakay. Dayta ti agbalin nga abalayan ni Auntie. Ibagakto man ken ni Auntie a nagalas ti ugali ti agbalin nga abalayanna. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Tulagan. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero. Ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, aggayyem da Ricardo ken Dionisio, sipud pay ubbingda. Maysa a negosiante ni Dionisio, ket katalekna met ni Ricardo iti plantasion. Nagtulag dagiti dua nga agabalayandanto inton dumteng ti panawen babaen kadagiti annakda. Sumkad ti rikna ni Jonalyn, ta dida pay am-ammo ti tunggal maysa. Nakaturpos ni Jonalyn iti kinamaestra, ket adda met imatmatonan ni Romnick a computer shop ken printing press. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Tulagan. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Apay nga interesadoka iti balasangko? Kitaem ketdi dagiti agburas iti mangga, ta innak kitaen dagiti dadduma, a? Wen, tata. Ay, suplado met gayam dayta a lakay. Dayta ti agbalin nga abalayan ni Ante. Ibagakto man ken ni Ante a nagalas ti ugali ti agbalin nga abalayanna. Napanan kadi ni tatam a Ricardo, baro? Kua, nana. Napan iti dadduma a puon ti mangga. Nay, balon sa met dayta awityo, nana. Wen, barok, agmeriendakayon. Kua, nana. Damagek man. Ania kadi a trabaho ti serkan ti balasangyo? Komporme ditan, barok. Sige, agmeriendakayo. Ta mapanak pay idiay ayan ni tatam. Innak met ited ti meriendada. Hello, Orlando. Ania kadi ti madamag dita? Ay na, Ante. Nagmadi ti ugali diay lakay nga agbalin nga abalayanyo. Kasta kadi. Ket ti balasangda ngay? Awan ditoy. Ta napan kano nagbirok iti trabahona, Ante. Ania kano a trabaho? Komporme kano met. Amangan a no katulong. Ha? Dayta kadi ti nangitultulagan ni Dionisio iti anakko? Imbag la ketdi, ta adda pay to imbaga ti gayyemta a bassit a siled a pagabanganta. Wen ngarud, insan. O sige, isimpata ngaruden dagiti gargaretta. Kalpasanna, inta agbirok iti trabahota. Wen, insan. Magnata iti mall ken kadagiti iskinita. No adda nakapaskil nga agkasapulan iti trabahador, padasenta ti ag-apply. No mall? Kaaduanna a dida kayat ti part-time. Inta agpagnapagna iti kalsada. Bareng adda maranaanta a part-time job. Sige, agawaanta ngarud. Bareng adda masapulanta a pagtrabahuanta. Apay nga awan trabahadormo, iho? Sinalbag dagidiay a trabahador. Pinagungtak la ida idi kalman. Awanda metten. Apay a pinagungtam ida? Awan la ngaruden customer-ko, umariwawada. Ay, nagpupudotak idan a. Ay, kasano no didan agsubli? Sukatak a. Mangipaskilak iti wanted helper dita ruar. Sabagay, adu ti agsapsapul iti trabaho ita. Wen, Mami. Ngem adda parikut. Ania ti parikutmo? Manipud adda computeran dita asideg, manmanon ti um-umay ditoy. Naggapuam kadi, ta dika met matagtagari? Naggapuak man idiay shop ti anakta. Ket ania ti pakariribukam? Pinanawan dagiti trabahadorna. Agbirbirok iti kasukatda. Imbag no adda masarakanna. Adda met siguro. Adu met dita ti di adal nga awan trabahona. Isu a mangnamnamaka nga adda ag-apply, kasta kadi? Wen a, ngem adda pay maysa a problema. Adda kano nagipatakder iti computeran iti asideg. Addan kakompetensiana ngarud no kasta. Ay, pagnata a pagna. Awan met makitata a nakapaskil nga agkasapulan. Saanta a mapukawan iti namnama. Ha? Oh, makitam kadi daydiay? Wanted, encoder, and helper. Ha? Sige, mapanta. Bareng maigasatanta. Padasenta a. Napartakka met nga ag-encode. Bareng kayatda a ti part-time job. Maymayat sa no saanta nga ibagbaga a part-time job. Inton madanon ti review, satanto ipakada nga ag-part-time job ta. O sige. Ket diay man palayawko Alin ti aramatek a nagan. Ta apay a ti palayawmo? Basta. Kasla kayatko a baliwan ti naganko. Basta Lynn laengen ti aramatek a nagan. Naimbag a bigatmo, sir. Nakitami ti nakapaskil iti ruangan nga agkasapulankayo iti encoder ken helper. Agkasapulankayo kadi pay? No nakapaskil, kaawatanna nga agkasapulanak. Kayatmi koma ti ag-apply, sir. Adda kadin padasyo a nagtrabaho iti computer shop? Iti computer iti pagadalan ti nagyanak, sir. Ag-encode kadagiti newsletter ti pagadalan. Okay, padasenkayo pay. Ngem no saanyo a kabaelan, ikkatenkayo a dagus. Adda subsublado daytoy, a. Sige, sir. Ammom met la kadi ti kudkuditem iti computer? Padasak a, sir. Okay, mangrugikayon inton bigat. Malemen, masapakay latan. Madlaw a suplado ti bosta. Wen ngarud, kitaennak ketdin iti pababa pangato idi imbagak a Lynn ti naganko. Apay ngata nga awan kaduana itay? Agmaymaysa met iti shop, ket medyo nalawa met. Dayta ngarud ti nadlawko, ngem diak nagdamag a ta mabainak. Adda pay nakitak a maibukbind a libro idiay a di pay nalpas. Wen, nakadissoda iti dakkel a lamisaan. Sapay medyo adu. Intarayansa kano ti trabahadorna. Dayta ti nangngegko nga ibagbaga dagiti adda iti asidegna a puesto. Amangan met no saan a nasayaat ti ugalina, isu a tinarayanda. Kasta ngata? Amangan no saanto a nasayaat kadata? Ay, rumbeng nga agbalin a nasayaat kadata. Ta no saan, itarayanta met a. Apay nga agung-unget ti maysa a customer a nangisubli iti libro a naibukbind? Apay koma nagunget? Insambutko la ngaruden ti impabookbindda idi kalman. Ita, agungetda pay. Awan ngarud para bookbindko. Ay, apay a nagunget, sir? Kitaek man. Ay, sir, saan met ngamin a husto ti pannakabookbindna. Kayatmo a sawen, madi ti inaramidko? Wen, nagsisinnukat ti pannakaurnosna, isu nga insublida. No kastoy ti maaramid kadagiti dadduma pay a libro, talaga nga isublida met. Kammali gayam ti inaramidko. Baliwak laengen, sir. Tapno saan a lugi ti bayadda. Amangan no maammuan dagiti tao a kammali ti aramidtayo, ket maawanantayo iti customer. Sige, sika ti makaammo. Adda importante a papanak. Sige. Ita man pay, iho. Ania kadi ti pakariribukkam? Ti kaalaalak a kaduak iti shop. Nalaing la unay. Ta apay, ania ti inaramidna? Inurnosna dagiti inaramidko. Kasla nalalaingem iti siak. Apay ngarud a pimmanawka idiay? Diak ammo. Kasla kayatko nga adda pagkamalianna daydiay a Lynn. Ta apay koma? Pinanawam ketdin ti shopmo. Ti ketdin kabarbaro a tao ti nangitalkam. Kayatko nga agkamali tapno adda panggapuak a mangunget kenkuana. Nabainanak. Apay, impadlawmo kadi a nabainanka? Saan met, Mami. Basta pimmanawak latta. Immawag kadi ni Junalyn no kaano a mangrugi ti panag-review-na? Saan pay met, lakay. Adda planoda ken ni Cecil. Ania kano? A kabayatan nga urayenda ti panag-review-da, agbirokda kano iti trabahoda. Nasayaat met, ta di sayang ti panagyanda idiay siudad. Nasirib ti anakta. Ammona ti ar-aramidenna. Isu ngarud a nakaturpos iti kinamaestra ta nasirib. Ken insamirana ti nagadal iti basic computer. Pakakitaan nga ammona ti diskarte ti agbiag. Sapay koma a, ta makapasa inton ag-exam iti LET. Sigurado dayta. Saanka kadi pay nga agsubli iti shopmo, iho? Saan pay, Mami. Inawagak dagiti agbambantay idiay. Isuda pay la ti makaammo. Intalekmo ketdin iti daydiay Alin diay shopmo. Tapno agkammali ngarud, ket panggapuak a mangpabain kenkuana. Kasano ngarud a makitam ti kammalina no addaka met ditoy? Ngem, apay ngata a kastoy ti mariknak iti daydiay a babai? Dimo pay la inikkat no saanmo a magustuan ti aramidna. Kasano ngay no awanen ti umay agtrabaho kaniak, Mami? Apay a nagatiddog ti pila dita bangir a komputeran? Idinto ta awan ditoy. Wen ngarud, no lako koma ti pambantayanta, ay nangilawen. Awan pay umay gumatang. Ay, innak man aginlalabas, insan. Ta kitaek man no ania ti makagapu. O sige, inka. Tapno maammuam no apay. Siak pay laeng ti agbantay ditoy. No kastoy nga awan ti umay ditoy, ania ngay ti sueldoenta? Isu ngarud a pimmanaw dagiti trabahador ditoy. Ay, sige. Ditaka pay. Ta duktalek no ania ti adda dita nga awan ditoy. Mapanka kadin idiay shopmo? Nasakit ti ulok, Mami. Nasakit ti bagbagik. Ni, amangan no aggurigorka met. Nan, ta dapadapenka. Ni, nabaraka nga agpayso. Adda agas a para gurigor dita. Agtumarka. No madi pay laeng, mapantan iti doktor. Kapilitan a saanak pay a makapan iti shop ita. No ammok la koma ti ar-aramidek idiay, siak koman ti mapan. Diak pay nakaturturog. Isu siguro a nagsakit ti ulom, ken naggurigorkan, iho. Ania ti nakitam, insan? Nalaklaka ti presioda, ken napartak dagiti empleadosda nga aggunggunay. Asikasuenda a dagus dagiti customerda. Ania ti aramidem? Simmangoka man dita computermo. Mangaramidak iti flyers. Mangibaonta iti ubbing a mangiwaras kadagiti tattao. Nangruna iti asideg ti pagadalan. Ilaklakam kadi met ti presio nga ikabil iti flyers? Kasapulan a, tapno adda umay. Ikabilko pay ketdi a no aduda ket libre ti maysa. No kasta nga agpayso, aduda nga agkukuyog nga umay. Ngem, amangan no agunget ni boss no makitana nga imbabam ti presio. Ania ti kayatna? Nangina ti presiona, ngem awan ti umay, wenno nalaka ti presio, ngem adu ti umay? O sige, sika ti makaammo a sumungbat kenkuana no kas pangarigan. Wen, makaammoakton. No agunget, agpalawagak a. Mapanka kadin idiay shopmo? Wen, Mami. No adda la makitak a bassit a kammali daydiay a Lynn, pabainak. Lynn gayam ti nagan ti ibagbagam a natured a nangpabain kenka. Pabainak met a kas iti panangpabainna kaniak. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Tulagan. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, napan da Jonalyn ken Cecil idiay siudad tapno agbirokda iti panggedanda. Nakastrekda ngarud iti computer shop ni Romnick, ngem ti dida ammo a ni Romnick gayam ti nakaitulagan ni Jonalyn. Naawat ngarud dagitoy, ket iti maysa nga aldaw, adda customer a nangisubli iti in-bookbind ni Romnick, ket inyurnos met ni Jonalyn. Nainsulto met ni Romnick iti dayta a napasamak. Pimmanaw ngarud daytoy, ket impambarna nga adda papananna. Gapu ta awan customer iti shop a bambantayan da Jonalyn, nagremedio ngarud daytoy tapno maaddaanda iti customer. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Tulagan. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Wen, Mami, no adda la makitak a bassit a kammali daydiay a Lin, pabainak. Lin gayam ti nagan ti ibagbagam a natured a nangpabain kenka. Pabainakto met a kas iti panangpabainna kaniak. Saan a rumbeng a paabakka ketdin iti maysa laeng a trabahadormo. Wen, Mami, addanto aldawna kaniak. Makitakto laeng dayta a Lin. Pabainannaka ketdin nga anakko. Trabahador laeng. Makitayonto no umaykayo idiay puesto. Adda kano met trabaho da Cecil ken Jonalyn. Isu ti inyawagna itay laeng. Nasayaat. Uray diay la abangda iti silidda ti babayadanda. Wen a, lakay, dakkelen daydiay a maitulongna. Imbagto no makaisuro ta awanen ti parikut. Ngem dandani met ngaminen ti nagtulaganyo iti gayyemmo. Saan pay met ketdi a nagtulagan no kaanaw. Madanonto. Saan kadi a mabalin nga ibabawi dayta a nagtulaganyo? Ay, nalpas ti tulag. Saan a mabalin a masalungasing. Apay dimo maawatan, ket adun a daras nga imbagak. Lipatemon ti imbagak. Ania daytoy nakapaskil? Asino ti nangted kenka iti karbengan a mangibaba iti presio dagiti agpa-print ken agpa-computer? Ania kadi ti kaykayatmo, sir? Nangina ngem awan ti umay? Wenno nalaka ngem adu ti umay? Pagkunaam nga adu ti umay, aber. Ad-addan a malugiak, a no kasta? Adtoy ti resibo ken collection, sir. Oh, kitaenyo ti resibo. Ken bilangenyo met ti kuarta. Oh, kitaenyo dita lamisaan. Oh. Ha? Nagadu ti koleksionna, a. Kammali kadi ti inaramidko, sir? Agpanginaka kadi pay nga uray awan umay a customer-mo? Ay, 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 dika agsigsigurado a kanayon a kastoy ti kaadut customer, a? Makita, sir. Basta aramiden ti rumbeng, subliandaka dagiti customer. Napaulimek met ni boss idi makitana nga adu ti koleksion. Wen ngarud, a. Suplado. Madlawmo kadi a nababa met ti nagadalanna? Wen, ngem adda ngamin bukodna a computer shop ken printing press. Isu a nagbalin a boss. Kitaem latta met ti maaramidan ti kuarta, ania? Ngem amangan no saan a nakaturpos iti kolehio. Saanko nga ammo. Ngem panagkunak, kasta a talaga. Amangan no nagpaliwaweng idi agad-adal. Siguro, a, ta kasta met dagiti dadduma nga adda kuartana. Saanda nga igaed ti agadal. Adda pangpangas daydiay nga imbaon ti gayyemko a kaduak a mangkita kadagiti agburas. Gapu siguro, a, ta kaanakan ti asawa ti gayyemmo. Ha? Pateltelakto pay? Nagtepteppelak laeng ket. Ania aya ti inaramidna? Ta apay a pateltelam? Awan la dina damdamagen. No ayan kano ti balasangta. No ania kano ti trabahona. Kasta met ti sinaludsodna kaniak. Apay ngata? Saan ngata nga adda nangbilin kenkuana nga ammoenna dagita? Ngata, lakay? Ngem asino koma? Saan ngata ni Imelda ti akinnakem? Nalabit. Amangan no kayatna a maammoan ti kasasaad ti manugangendanto. Saan pay met a naburas amin dagiti mangga, kuna ni Pare Ricardo. Wen, Uncle, sublinto, ta napunnon ti lugan. Ad-adu ti bunga ita dagiti mangga ngem idi napalabas a tawen. Wen ngarud, Uncle. Ay, Uncle, madamagko man gayam. Ania kadi ti nagan ti manugangenyo? Apay nga interesadoka? Diak pay dinamag idiay akimputot no ania ti nagan ti anakna. Kayatyo a sawen, Dimo pay ammo ti nagan ti manugangem? Basta nagtulag ken nagsinnapatakami nga agabalayankami. Kasta kadi, Uncle? Ti nagtulaganmi ket inton agtawen ti babai iti 25. Ngem, Uncle, awan ngata ti lapped iti dayta a plano. Uray asino ti agdepdeppa, awan ti makalapped. Anakko ken anak ni Pare Ricardo ti pagasawaenmi. Ante, talagansa nga awan makalapped iti panagabalayanyo iti gayyem ni Uncle. Isu ngarud a kasuronko la unay daydiay a tulagan. Kuna met ni Uncle a dina pay kano ammo ti nagan ti babai. Kasano no adda diperensia ti babai? Kuna met ni Uncle mo a nakitana kanon daydiay idi ubing pay. Ngem mano a tawenen ti napalabas. No kasta, nakitanan. Ngem, diak man ammo. Pati naganna, saanko nga ammo. Diak ammo no di adal wenno saan. Sabali met dayta a klase, Ante. Itulag ti anak iti asawaenna. Ay, diak man ammo ken ni Uncle mo. Kasla mapukpukawan iti mamanugang. Mayat met ti inaramidmo. Sipud imbabam ti bayad dagiti umay a customer, immaduda. Ay na, narigat ti panawen ita. Nalaka ti sapulen ti tao. Nangruna dagiti estudiante. Madlaw koman, kanayonnaka a mingmingmingan ni boss. Iti ania a gapu? Namin-adu a nakitak. Nangruna no kastoy nga adu ti customer, ket makumikomka. Amangan no kitkitaennak a, tapno ammonanto met ti aramidenna. Kasta ngata, nangruna no nagbartak ti imam nga agkudit iti computer ken agincode, sangkakitanaka. Amangan no kitkitaenna a no agkammaliak. Nalalaing ken naparpartakka ngem isu. Ania ngay, iho? Pinabainam kadi diay ibagbagam a trabahadormo? Pagungtak koma idi imbabana ti bayad ti agpa-computer. Ngem, immadu ti koleksion, Mami. Kasta kadi? Kayatmo ta siakto ti mangpabain? Amangan no pumanaw. Nagpartakto pay ti imana nga agincode. Ken talaga a napartak nga aggunggunay. Nagaget ngarud no kasta. Ken madlawko a nalaing, Mami. Amangan no sigud met a trabahador iti computeran. Pagadalan kano ti nagcomputeranna. Ay, saan siguro a di adal. Ta apay a dita computeran ti nagaplayanna. Ania kadi ti ilislistam? Adunsa met? Dagiti man agpa-bookbind, insan. Aduda. Ay, adu man ngaruden ti i-bookbind-tayo, a. Wen, a, damagenta ken ni boss no kayatna nga ag-overtime-ta. Basta bayadanna ti overtime. Ngem no libre, no way. Siempre. Alangan nga agtrabahota iti libre. Ibagamto ngarud kenkuana. Awan pay met ngamin. Naladaw man ngatan. No umannugot, nasayaat. Ngem no saan, pasensia. Ay na, adu a talaga ti agpa-bookbind. Boss, imbag ta addakan. Mabalin kadi nga ag-overtime-tayo, ta adu ti orders? Amangan no umayda alaen ket saan pay a nalpas. Apay a nagawatka iti adu nga orders? No ngay umayda alaen, a di pay nalpas. Apay, sir, bay-ak kadi a mapanda iti sabali? Isu ngarud nga ag-overtime-tayo, tapno adu ti umay ditoy printing press mo. Ag-overtime-kayo, a no kayatyo. Ngem, bayadam a ti overtime-mi, sir. Ania? Sika ti nangkiddaw iti overtime? Ket no saan met a siak? Pagsayaatan ti printing press ti inaramidko, sir. Agbayadda met. Ngem no dimo kayat, uray ag-back out dagiti adu a nagpaaramid, awan aniamanna kaniak, agawidkami met a masapa. Ania? Sige, sige. Overtime no overtime. Bayadan no bayadan. Kasta a, tapno nalawag, sir. Imbag ta naisamiram ti immay dimmaw-as, pare. Adu ti prutas a gatangenmi dita kabangiba nga ili, pare. Ay, kunak no dagiti laeng talkem ti imbaonmo, pare? Nalagipko ngamin ti tulaganta. Kaano ta nga agpakasar? Dakkelto a pasken ti maangay para iti kallaysa dagiti annakta. Adda pay idiay siudad ti anakko, pare. Adda isagsaganaanna para iti masakbayanna. Umaykaminto, ta pagsasaritaantayon ti maipapan iti kasarda. Ay, iti aniaman nga oras, pare. Pagawidekto ti anakko, kalpasan ti sumagmamano a bulan. Sige, tapno maisaganata ti amin sakbay ti kallaysa. Ingrandento a kallaysa ti mapasamak. Wen, pare! Ania kadi ti nagsaritaanyo ken ni kumparem a Dionisio? Umadanin ti pannakaangay ti kallaysa. Pagawidento ni Jonalyn. Urayentayo koma pay a malpas ti resulta ti examda. Nalpasto siguron. Isagana laeng tapno saantayto a matartaranta inton dumteng dayta nga aldaw. Ay, ingrande ti mapasamak a kallaysa. Madanaganak laeng no ania ti mapasamak. Nay, ania met ti pagdanagam? Sigurado a maklaat ti anakta no ibagata nga agkasaren. Ammona daytan. Ta namin-adun a daras nga imbagak. Sika gayam ni Lynn nga ibagbaga ti anakko. Wen, madam. Apay kadi? Ken asinokayo kadi? Siak ti ina ti bossmo. Isu a tartarimaanem ti pannakisasaom iti anakko, ha? Adda kadi nalpasmo a kurso? Nakalpas kadi met iti kurso ti anakyo, madam? Ania? Pagdamdamaganka? Isublim ketdin kaniak ti saludsodko. Pasensiakayon, madam. Kayatko la a maammoan ti kurso nga inleppas ti bossko. Ay, madadael ti aldawko ditoy. Pumanawak man laengen. Jonalyn, apay a kasdiay ti imbagam iti ina ni boss? Madlawko ngamin a matapobre. Wen ngarud, hay, dinaka mabalin a tagibasiten ta maysaka a maestra. Ha, ti anakna ngay, awan sa met nalpasna a kurso. Ho. Ne, apay a kasta ti diarmo, Mami? Ay, masuronak iti trabahadormo idiay shopmo. Kunam lan kalalaingan. Apay, ania kadi ti inaramidna, Mami? Adda dinamagko kenkuana, ngem nagdamagannak met. Ania ngamin kadi ti dinamagyo? Ay, saanmon nga ammoen. Ha? Ngem kayatko nga ikkatem daydiay a babai iti shopmo. Mami, saan a mabalin. Nadiskarte daydiay a tao. Adu ti nagbalin a customer ti shop manipud innalak a trabahador. Kayatmo a sawen, isakitmo daydiay a babai ngem siak nga inam? Mami! Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Tulagan. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, ungtan koma ni Romnick ni Jonalyn gapu iti inaramidna. Ngem saan a natuloy daytoy idi nakitana ti resibo ken ti koleksion. Nasdaaw ni Romnick iti kinaadu ti koleksion. Iti sabali a bangir, nalagip da Ricardo ken ti gayyemna ti tulaganda maipapan iti kallaysa ti annakda. Kabayatanna, masuron ni Imelda iti trabahador ni Romnick a ni Jonalyn. Pabainanna koma daytoy iti shop ngem ammo ni Jonalyn ti insungsungbatna. Nasuron ngarud ti baket ket pimmanaw. Iti panagsarita da Imelda ken Romnick, adda insingasing ni Imelda iti anakna. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Tulagan. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Saanmon nga ammoen, ngem kayatko nga ikkatem daydiay a babbai iti shopmo. Saan a mabalin, Mami. Nadiskarte daydiay a tao. Immadu ti customer iti shop manipud innalak a trabahador. Kayatmo a sawen, insakitmo daydiay a babai ngem siak nga inam? Mami. Kayatko nga ikkatem ta diak kayat ti panagdildilana. Ngem, Mami, immadu ti customerko gapu kenkuana. Diak kayat a papanawen. Rimmukmakan kenkuana. Saan nga iti kasta, Mami. Kasapulak ti nalaing nga agtrabaho. Addanto latta met panangpabainko kenkuana. Amangan no inton umay a tawen ti panagpakasarta. Ayan kadi ti babai nga ibagbagam nga ipaasawam iti anakta? Adda kano idiay siudad, kuna ni Pare Ricardo. Addansa kano isagsaganana. Ania koma ti isagsaganana, aber? Saanko a dinamag, ngem kunana a para iti masakbayanna kano. Amangan no adda met planona a para iti masakbayanna. Ania koma ngay dayta? Naibaga ni Orlando idi napanda idiay, nga imbaga kano ti inana a napan nagbirok iti trabahona. Ania kano a trabaho? Dayta ti saantayo nga ammo. Amangan no katulong. Ania? Katulong kunam? Ay, saan a mabalin. Ay, uray siak. Diak met kayat a katulong ti maasawa ti anakta. Addansa met parikutmo, Auntie. Naibagam idi nga amangan no katulong ti trabaho ti anak ni Ricardo, saan kadi? Nalabit, Auntie. Kasta met ti kaaduan a trabaho a nalaka a serkan. Nagsuerte ketdin a makiasawa iti anakko. Suertena, ngem malas met ti anakko. Ngem awan ti maaramidam, Auntie. Nalpasen ti tulaganda ken ni Uncle. Oh, nangnamnama daydiay a Ricardo a mangipaasawa iti anakna iti anakko. Amangan no saan a napintas ti babai, Auntie. Sapay nagtaer ti anakko. Addan pagbiaganna nga uray saan a nakaturpos iti kolehio. Apay ngamin a saan a nagturpos, Auntie? Marigatan. Adda ngamin kapkapoy ti ulona. Kunak no idiay pagadalan ti pappapananna. Saan, ta idiay met gayam kompiuteran. Maymayat koma no nakaturpos met laeng ni Romnick iti kolehio. Koma a. Ngem, diay met mapan agay-ay-ayam idiay kompiuteran ti inaramidna, imbes a napan nagadal. Isu ngarud nga impaaramidak laengen iti bukodna a computer shop ken printing press, tapno adda met makuna a pagbiaganna. Immadu kano met ti customer-da, manipud addan diay agnagan iti Lynn a kaduana idiay shop. Amangan no nalalaingem ni Romnick a mangimanehar iti shop. Nalabit. Kunak ngarud nga ikkatenna, ta diak kayat ti panagdildilana. Ngem saan kano, ta nalaing, nadiskarte. Apay nga imbagam a saan a nasayaat ti panagdildilana? Ay, basta, diak kayat ti panagsungsungbatna. Masapul nga ita pay laeng agsaganata para iti maangay a kasar ti anakta. Nasapa unay a panagsagana, lakay. Ania koma ti isaganaam? Masapul a mangisagana iti baka a padakkelen. Maawis amin a kabarangayan tapno nakalalagip ti kallaysa ti kakaisuna nga anakta. Sika man la't makaammon. Total, dua met ti bakam nga urbon. Puera pay ti baka ni Pare Dionisio. Adu ti maawis a gagayyem iti kabangibang nga il-ilay. Kasla ketdin fiesta. Wen a, tapno isu ti pagsasaritaanto dagiti tattao a kangayedan a kallaysa. Kasla ket pamilian ti nangato wenno mabigbigbig iti gimong. Masapul a memorable ti kallaysanto ti anakta. Wen ngarud, Ngem, ania ngata ti aramidenta? Dayta ti panunotenta. Ania ngata no mangtedtayo iti token? Masapul nga amin nga agregalo ken agtupak wenno agparuad ket makaala iti token. Wen a, ngem ania ngata aya a token ti mayat? Dayta ti panunotenta. Umadanin ti panag-review ta. Masapul nga agpakadata ken ni boss nga ag-part-time tan. Agklase ta iti bigat. Mapanta iti shop no malpas ta nga agklase. Kapilitan a kasta ti mapasamak, insan. Ag-review ta iti bigat. Mapanta met iti malem kalpasan ti panag-review ta. Ania ngata ti makunana no ibagata a malem ta laeng nga agtrabaho? Ipakaawat ta a, a masapul nga ag-review ta. Sikanto ti mangibaga kenkuana a, naturturedka. Apay, kabutengmon ni boss? Suplado ngamin. Ngem no sika ti agsao, bumaba ti bosesna. Ania? Agikkatkayo iti shop? Saankami nga agikkat, sir. Adda laeng review mi iti bigat. Umaykami, kalpasan ti panag-review mi. Ay, sus, kasanon? Awanen ti kaduak. No kayatmo, di mangalaka pay iti kaduam, kabayatan nga awankami, sir. Awanen a, amangan no awan ag-apply. Apay koma nga awan, sir? Padasem a ti agipaskil iti wanted helper dita ayan ti Ridaw. Adda met siguro ag-apply, sir. Masiguradok nga awan ti kas kenka, Lynn. Ania? Adu dita ti naglalaing nga ag-encode, ag-bookbind, ken ag-print, sir. Apay a problemadoka, iho? Ay, awan ti kaduak idiay shop, Mami. Nagklase dagiti dua a kaduak. Ania? Nagklase? Oh, naglaka a solusionan dayta a parikut. Di mangalaka manen iti sabali. Ngem awan ti kas ken ni Lynn. Dimo kunaan nalaing unay daydiay a Lynn. Kasta ngarud, Mami. Adu ti customer no adda ni Lynn. Nagpartak ngamin nga gunggunay. Ket, tay kaduana ngay? Dina maatiw ni Lynn. Makadlawaka. Saanen a kas idi a kasuronmo unay daydiay a Lynn. Nalpasen ti klaseta. Mapantan idiay shop. Ania? Kalkalpas ti klaseta? Shop a dagus? Aginanata pay met a? Idiaytanton shop nga aginana. Kasanota a makainana idiay ket trabaho a dagus ti sangoenta? Saan met a makabannog ti ag-review. Nakatugawta met. Apay nga agdardaraska a mapan idiay shop? Adda kadi kailiwmo idiay? Awan a. Sika met. Adda kadi rumbeng a maammuam? Ania koma ti rumbeng a maammuam? Isu ngarud nga agdamdamagak, insan. Masdaawak la ngamin iti tigtignaymo. Imbag ta immaykayon. Kunak no saankayon nga umay. Nagdiretsokami nga immay ta agdardaras ni Lynn. Umaykami kano a dagus, boss. Agyamanak unay, Lynn. Apay nga agyamanka kaniak, sir? Trabaho met a talaga ti immayanmi ditoy. Agyamanak, ta immaykay a dagus apaman a nalpas ti klaseyo. O sige, ta innak ituloy ti ar-aramidek idi kalman. Agi-bookbindak pay. Cecil, inka gumatang iti meriendatayo. Naksa, agpamerienda ni boss. In love sa ketdi. Ha? Innak man laengen, amangan no ibabawim pay. Ay, pilya met gayam daydiay a kasinsinmo, Lynn. Adda man padlawko. Addan sa met sabali a mapaspasamak. Ne, ania koma met, insan? Saanko nga ibagbaga, tapno saan a mabainan ni Cordapia. Ha? Asino a Cordapia? Saanka a maawatan a? Panagrikna ket bimmaba ti saka ti tao a nangato ti dapanna iti daga. Ha? Asino ti dakdakamatem, insan? Diak ammo no agindidika wenno ania. Dika man, insan. Ammom met ti pakasaritaak. Saan kadi? Nga awan karbengam nga agayat, ta naitulagkan? Dayta ngarud ket. Isu a nagkas-ang. Saan kadi? Nga awan karbengam nga agayat, ta naitulagkan? Kasta ngarud, insan. Kasanon, no dimo met kayat ti nakaitulagam a lalaki? Nana, awan kadi ni Tata Ricardo? Nagpasiudad sa met, Barok. Apay kadi? Ay, umayko koma ayaban, ta alaenna koma ti bingayna iti nalako a mangga. Nasapa a nagpasiudad, ta adda kano gagaraenna idiay siudad, Barok. Ah, kasta kadi, Nana? Ay, mapanak ngaruden. Kunak no saan pay a nagpasiudad, ta agkuyogkami koma. Naggapuam kadi, ta insamiram ti dimmagas, Barok? Ah, adda napanmi innala a prutas dita kabangibang nga ili, Nana. Dimmagasak, ta kunak no adda pay ni Tata. Imbag la a kaduak nga agdiskarga. Pagdiskargaem ni Tatam? Saan kadi nga adda kaduam a para diskarga? Addaka met gayamen ditoy siudad, pare. Sika met gayam, pare. Adda la ginagarak. Ay, imbag ta nagranata. Intabiit dita restaurant, ta itedko ti bingaymo. Ay, nagyamanak no addan bingayko, pare. Nalakok ngaminen dagiti mangga. Adu man ngaruden a ti kuartam. Adda met bingaymo. Nalaingka nga agaywan. Isu a mayat ti panagbunga dagiti mangga. Saan a mabalin a baybay-ak dagiti mangga ken dadduma a prutas, pare. Isu ngarud a sika ti tinalekko. Ay, saanka ngamin a mabalin a lukuen. Kasta ti kinapategmo, kas gayyemko. Antay, immay met ditoy siudad ni Lakay Ricardo. Immay di agraraman ditoy siudad. Amangan no isu ti kinasinnarak ni Dionisio. Ania pay ngay, Ante? No ania la unay ti kinayat ni Uncle iti daydiay a lakay a kas gayyem? Inikkannak iti idea. Damagekto man gayam nga agpayso ken ni Dionisio no apay a ginayyemna daydiay a lakay. Ha? Iti kabayagyo a nagdenna? Saanmo pay nga ammo no apay, Ante? Diak ngamin dinamdamag. Basta, masuronak iti daydiay a Ricardo no apay a napateg unay ken ni Dionisio. Damagemto man, Ante. Ket ibagamto met kaniak. Adda man damagek kenka? No saanko a pakabasolan, Lynn. Agdamagka latta, a, sir. Saan met siguro a dakes ti damagem. Personal a banag ti damagek. Sapay koma ta dinak kagura. Apay koma a kaguraka, sir? Sige, a, agdamagka laeng. Adda kadin kaayan-ayatmo? Ay, ammoyo, sir. Awan karbengak a makiayan-ayat. Ania? Apay nga awan karbengam? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Tulagan. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kayat ni Imelda nga ikkaten ni Jonalyn iti siap. Ngem saan nga immannugot ni Romnick, ta nalaing kano a trabahador no maipapan iti computer. Iti sabali a bangir, nagsaritaan dagiti aggayyem a Dionisio ken ni Ricardo ti maipapan iti panagkasar dagiti annakda. Iti kaawan da Jonalyn iti shop, naikawan ni Romnick. Kasta met ni Jonalyn, isu a kayatna met nga agsubli a dagus idiay shop. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Tulagan. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Apay koma a kaguraka, sir? Sige, a, agdamagka laeng. Adda kadin kaayan-ayatmo? Ay, ammoyo, sir. Awan karbengak a makiayan-ayat. Ania? Ta apay nga awan karbengam? No mabalin, diak kayat a pagsaritaan ti maipapan iti dayta a banag, sir. Adda kadi nangsayar iti riknam, ta dimo kayat a lagipen? Saan met kayat ti kasta, sir. Ta awan pay met nagbalin a kaayan-ayatko. Met la gayam, apay ngarud a dimo kayat a pagsaritaanta? Basta, saan pay a rumbeng nga ibagak kenka ti makagapu. No dimo kayat, saanka a piliten. Ngem no kayatmonto nga ibaga, sisasaganaak a dumngeg. Adda kadi parikutmo, insan? Awan met, insan. Malagipko laeng iti aniaman nga oras, makikallaysaak iti tao a saanko nga am-ammo. No apay met nga intulagnaka ni Uncle Ricardo? Maladingitanak met unay. Ngem, saan a mabalin a pasakitak ti nakem ni Tatang, ken saan a rumbeng a maibabain. Natulnogka nga inanak. Ngem kasano? Ammok a saankanto a naragsak. Bareng a, no agkinnaawatankami iti ipaasawada kaniak. Narigat ti kasta. Sapay ammok nga agpadakayo ken ni boss a naragsak no kasdiay nga agsarsaritakayo. Pagkunam met a naragsakkami. Uray saanmo nga ibaga, madlawko a naragsakkayo. Nagkitakami ken ni Pare Ricardo. Mabiiten ti panagkallaysa dagiti annaktayo. Madamagko man. Apay a nagpateg unay kenka ni Ricardo? Agsubsubalitak iti naimbag a nakem. Ania koma ti subsubalitam a naimbag a nakem? Idi ubbingkami, nalmesak idiay karayan. Isu ti nangispal kaniak. Kasta kadi? Dayta gayam ti makagapu. Saan laeng a dayta. Idi natinnagak iti kayo ti kaimito nga inuliak, isu manen ti nangtulong kaniak. Ah, isu a ni Romnick ti pagbayadmo. Kasta kadi? Ania a pagbayad? Tapno ti anakta ken anakna ti mangituloy kadagiti pundarko. Kasla mailak-am ti anakna iti pundarta no kasta. Apay a kasta ti saom? Saanka nga inikkan iti karbengan a mangsalungasing iti kayatko. Adda kadi napanunotmo a kas token iti kallaysa ti anakta? Mayat ngata no coin purse? Maymayat sa no paypay. Saan ngata a maymayat no paypay ken coin purse? Ay, mayat sa nga agpayso. Mabalinda latta ti agpili no coin purse wenno paypay ti token nga alaenda. Ay, agpaaramidta ngarud ta hustonto no madanon. Sabagay, tapno saanto a matartaranta da tao. Wen a! Isu nga ita pay laeng, agpaaramidta ketdin. Sir, apay a nakaul-ulimekka ita? Binasteddaka kadi? Wen sa? Saanko pay nga imbaga ti riknak kenkuana. Ngem impasagidna a saan kano nga agayat. Ay, kaasika met, sir. Ibagam kaniak no asino, ta tulonganka. Tapno makitak laeng a naragsakka. Napateg kadi kenka ti pakaragsakak? Wen a, sir. Ibagam no ania ti aramidek tapno matulonganka. Nalaka la koma. Ngem, saanko met a tengngel ti amin. Ania ti kayatmo a sawen a saanmo a tengngel ti amin, sir? Naturay ngamin ni Daddy. Kunana a bukodko a pagsayaatan ti bilinna. Ngem saan met. Ta paglidayak met. Dika maawatan, sir. Mabalin kadi nga ilawlawagmo? Kasla diak kayat nga ibuksilan pay ti amin. Kua, lipatam pay la ti imbagak. Ania ngata diay kuna ni sir a saanna a tengngel ti amin? Ta apay kano? Dayta ngarud ti saanko a maawatan. Naliday a nangibaga kaniak iti dayta. Addan sa parikutna. Nadlawko nga idi nabiitta, nagsuplado. Ngem idi nagbayagda, uy, saan metten. Amangan no adda parikutna, isu a kasdiay a suplado idi. Sabagay, no adda parikut ti maysa a tao, napudot ti ulona. Kayatko a maammuan ti parikutna. Adda met bukodmo a parikut. Dimo pay la maibirukan iti solusionna. Ita, dayta ket parikutnan ti sulbarem. Wen a, ngem amangan no nalaklaka nga ibirukan iti solusion ti parikutna. Mabiiten ti panageksamen da Jonalyn. Ay, naan-anayton a maestra no makapasa. Dayta ti idaw-dawatko, lakay. Makapasa koma met a. Isu ngarud a pinag-review-ta tapno adda met namnamana a makapasa a. No makapasa, masapul nga agawid ditoy lugartayo, ta ditoy nga ag-apply kas mannursuro. Ket apaman nga agsuronton, agkallaysadanton iti agbalin nga asawana. Ammo kadi ti gayyemmo a maysa a maestra ti manugangennanto? Saan pay a, ta saan met a nagdamdamag. Dimo napuotan ti kaaddak iti likodam a mangbuybuya dita cellphone mo, iho. Apay nga inin-inayadyo ti napan iti likodak, Mami? Nakitak ngamin a mingmingmingam dayta cellphone mo, isu nga immasidegak. Ha? Apay a ti ladawan daydiay a Lynn ti kitkitaem? Kua. Kunam a mapmapanda iti pagadalan. Ha? Agad-adalda kadi pay? Saanda pay a nakaturpos? Diak gayam nadamag no summer class wenno ania, Mami. Apay a dimo dinamag? Gapu ta imbagada a mapanda agklase, dimon dinamag no ania a klase daydiay? Ta apay pay laeng, Mami? Adda kadi rumbeng a maammuan no klase ti pagsasaritaan? Diak ammo. Dayta la ngamin agcomputer ti ammom. No diak agkamali, daydiay ti maysa a trabahador ni Insan Romnick. Ay, asitgak man. Hi! No diak agkamali, sika ti maysa kadagiti trabahador ni Insan Romnick. Ha? Kasinsinmo gayam ni boss? Ah, isu gayam a nakitkitaka idiay computeran. Ngem apagbiitka ngamin. Ammom metten ti adu ti trabahona. Siak ngamin ti talken da Insan Romnick. Ania kadi ti italtalekda kenka? Mangimanehar kadagiti dadduma a negosioda. Ah, ania kadi pay ti dadduma a negosioda? Kua. Aglako iti agduduma a prutas. Ah, kasta gayam. Ket imbag man ta managerka gayam, Manong? Insan, napintas met diay trabahadormo idiay computeran, a. Napintas a talaga. Uy, dimo bibiangan daydiay, a. Kua, insan. Ania kadi ti nagan diay adda sidingna? Ni Cecil. Diay maysa. Dimo paglulukuan. Ha? Apay koma a lukuek ngay? Armek ketdi a diay adda sidingna. Imbag ta dinaka kinabuteng diay adda sidingna idi nakitanaka. Apay koma ngay a mabuteng kaniak? Sabali ngamin ti panagmatmatmatmo no adda makitam a balasang. Lumagton sa metten ti matam. Ne, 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 ne. Lumagto met a sasawem. Dika man mangdadael iti diskarte. Basta diay kunak, a. Dimo bibiangan ni Lynn. Kasla adda met karbengam. Nalipatam kadin. Dandanikan mangikallaysa. Dimo man ipalpalagip dayta, ta makadadael iti mood. Insan, inton bigaten ti exam ta. Wen ngarud, Nagbiit nga aglabas ti panawen. Kaano laeng diay umayta a panag-review? Ngem, inton bigatan ti panag-examta. Good luck kadata a dua. Wen a, sapay koma ta maigasatanta. Ay, adu ti saan a makapasa iti damo a panag-examda. Masiguradok a makapasaka a dagus, ta nalaingka. Dika man agsao iti kasta, insan. Nalaingtayo amin, basta ipasnektayo. Ngem saantayo nga agpapada iti laing, insan. Sabagay, ngem dika mapukawan iti namnama. Adda kaasi ti Dios. Dayta laengen ti namnamak, insan. Ti kaasi ti Dios kaniak, bareng makapasaak. Insan, ayan dagiti nagpipintas a kaduam ditoy computeran? Napanda nag-eksamen. Apay? Ania ti sakitda? Ta apay a napanda nag-eksamen? Sakit a kunkunam met dita. Nagtest ti kayatko a sawen. Ha? Nagtest? Ne, apay? Estudianteda? Kunak no gagangay laeng ti napananda nga ibagbagada a klaseda. Review met gayam para iti LET. Ha? Ania ngay daydiay? Diak maawatan. Ay, damagemto kadakuada. Dika pay masango. Makumikomak. No dinak masango, mangtedka man iti igatangko iti meriendata ngarud. Ay, wen a. Tani, mabisinakon. Ay, nalpas met laengen ti exam. Wen ngarud, ti saludsod, makapasata ngata? No adda naganta a mainayon iti listaan dagiti nakapasa, ibagatan a nakapasata. Sapay medyo narigat. Ay, narigatanak sika. Nangruna kaniak, kasla bumtak ti ulok no kasano kasungbatan dagiti saludsod. Saan a bali a, ta nalpasen. O sige, insan, mapantan idiay computeran. Ania? Ay, saan kadi a mabalin nga agrelaxta pay? Nabambannog ti riknak. Ania aya ti nakabannogam? Ket nagrigat ti examta. Ngem sika, ganadoka a mapan idiay computeran. Uy, in love kan sa talaga. Awan sa met ti adu a prutas nga inkay burasen, insan. Awan, insan. Isu ngarud nga immayak ditoy computeram. Wen man, dika agaw-awid, a. Agdaluska man pay ditoy. Ania? Pagbalinendak a para dalus? Ket ania koma dakesna? Awan pay met ti burasenyo a prutas. Kua, insan. Imbagak ken ni Cecil a siak ti para manehar iti dadduma a negosioyo. Ita, pagbalinennak a para dalus. Apay ngamin a kasta ti imbagam?